kanso mga saraday pa kamo. Dahil may lamang kamuting panamukan. Ngunya na mga darakula na kamo. Dahil na lamang kamo nagkakarumdum sa buya. Walang pag-siyente, Records. Siyam na bulang kang pigbabados ka pa kan sa imong mabuuton mapinadaba na inagaring mapasaon na bunay ang pag-ingat niya sa imo dawa ngani napipirot kakapantan niya sa imo dai kapig pabayaan dyan sa may katurugan baad paano kung mahulog habo kang malapuan habo kang matunugan baad paano kung abuhon takuton na maray baad paano si punon alas 3 na kang maaga kairiba si papa mo na nagtitimta kang gatas pagtuda ang hibi mo dai lamang aninda bigparali ang gabos pursige gidong nagtinguwa dawa nga ni kapos basta daiga lang mapunaw gatas minabakal maulugan mo sa nasinda hali na ang pagal hali na ang pagal hali na ang pagal kang minundag ka sa kinaban maugmaho ng magulang mo ta ang kamot ninda ang ilaw mo asin ang inot mong iranihan si mama mong naghihibi hapot niya na taarog ka kaanaagi puro ka barkada puro bang gikiinom si papa mo si mama mo dai mo pigrurumdum piga-atake kang radyo makaipuhang kibulong dai ka nagpapugol na amoy mag-agom so gusto mo sana ang gusto mo iyo ang sunodon bilang mga magurang nagpapakirumdom habo kang maparaot mapasiring sa diklom kundi ika pa ang dagit pag ikapig sasabihan nakulong kang rason mauragon sa simbagan ang dai mo arang magurang mo nakukulugan dai ka ng respeto dai ka nakigalang bisan naghihibi na taarog ka na kaana ihuhungit na sana sa imo pa ipakakan basta ika perming masog dawa sinda minsan punaw inalalayang kaninda hanggang ika makalakaw padabaong kaninda ngunyan sa imo ng lingaw nataan mo niyan nakula ka na lingaw mo na si mama mo lingaw mo naman pati si papa mo nataan mo niyan may trabaho ka na dai ka na nagpapadara hain na supangako mo sa inda aldaw bang din nagtatrabaho ang mga magurang mo para ka maka-eskwela maitao ang gusto mo nagtiyaga dawa nga ni mauranan o mainitan pag mata mo may kape diretso ka ng kakan minsan pigahatod ka pabaga sa eskwelahan si mama mo ang tagapayong tahabo kang mainitan bitbit niya ang bag mo pati ang balunan pag uli mo sa harong sa assignment maturupaan pero ngunyan anong nangyari lingaw mo na sinda nuarin mo sasabiho na padaba mo sinda kung pikit na ang mata kung tupong na ang bitis kaya habang buhay pa padabaon ta sinda at amanon tang maray asin sa tong paugmahon taon taki pagbalos na tatadak na panahon dai mo paglingawan na magurang mo iyan maglemog sa pigtaram ta ikakarahay mo an kang minundag ka sa kinaban maugmaho ng magulang mo ta ang kamot ninda ang ilaw mo asin ang inot mong iranihan si mama mong naghihibi hapot niya na taarog ka kaanaagi nataan mo niyan nakula ka na lingaw mo na si mama mo lingaw mo naman pati si papa mo nataan mo niyan may trabaho ka na dai ka na nagpapadara hain na supangako mo sa inda